Bonjour les amis, ¿cómo ça va? C'est Thérèse. ¿Están listos para aprender vocabulario y practicar su pronunciación del francés cantando? Vamos. Esta canción se llama Moi Lolita, que significa yo Lolita. La canta Alice y es bastante popular en Latinoamérica. Te aconsejo que escuches mis tips para pronunciarla bien y que vayas practicando varias veces, así para practicar tu pronunciación francesa. Vamos. El primer paso para poder cantar una canción en un idioma extranjero es entender la letra, claro. Así que te la voy a traducir y luego vamos a cantar juntos. Mira, este es el primer couplet, o sea, el primer verso en español. La primera oración, Moi je m'appelle Lolita, te va a servir mucho porque Alice la repite al principio de cada verso. A ver, repite conmigo. Moi je m'appelle Lolita. Como puedes ver, la E final de m'appelle es muda. Moi je m'appelle Lolita. Otra vez. Moi je m'appelle Lolita. Lo ou bien Lola. Literalmente, lo o bien Lola significa que lo o Lola, así la pueden llamar. Du pareil au même. Traducción literal, del similar al mismo es una expresión que significa que le da igual algo y aquí lo que le da igual es que la llames lo o Lola. Te puse en amarillo la E final de la palabra même porque aunque cuando hablemos no vamos a pronunciarla, para el ritmo de la canción aquí sí la vamos a pronunciar. Así va a ser lo ou bien Lola, du pareil au même. Cantemos desde el principio del verso. Moi je m'appelle Lolita, lo ou bien Lola, du pareil au même. Moi je m'appelle Lolita, quand je rêve au loup, cuando yo sueño con lobos. No tiene una significación muy clara, tú te puedes imaginar lo que es soñar con los lobos, esto no sé. C'est Lola qui saigne. Y te puse la E final de saigne en amarillo porque sí la vamos a pronunciar aquí también por el ritmo. Es Lola, o sea, Lolita, que está sangrando. Vamos a cantarlo. Moi je m'appelle Lolita. Quand je rêve au loup, c'est Lola qui saigne. Quand fourche ma langue, cuando se atasca mi lengua, j'ai là un fou rire, una loca risa que significa un ataque de risa, aussi fou qu'un phénomène, aussi fou qu'un phénomène, tan loca como un fenómeno, y está hablando de su risa. A ver, es un poco diferente la estructura porque va a pausar después de j'ai là y después de aussi. Así vamos. Quand fourche ma langue, j'ai là un fou rire aussi, fou qu'un phénomène. Otra vez, un poco más rápido. Quand fourche ma langue, j'ai là un fou rire aussi, fou qu'un phénomène. Aquí hay una pequeña variación, ya no vamos a decir moi, pero nada más je m'appelle Lolita y sí vamos a pronunciar la E final de m'appelle para quedarnos en el ritmo. Así va a ser je m'appelle Lolita. L'eau de vie es un juego de palabras con lo de Lolita y lo que significa el agua, no se escribe igual, claro. Agua de vida es un alcohol francés. L'eau aux amours diluviennes. L'eau aux amours diluviennes. L'eau de los amores torrenciales, literalmente. Así vamos a ir. Je m'appelle Lolita. L'eau de vie, l'eau. L'eau de vie, l'eau. Ya ven que hay muchos O porque se puede escribir la O, A, U, X también. Y aquí vamos a hacer una pausa. Y la última parte es así. Amours diluviennes, justo antes del coro.
À rythme normal va ir así. Je m'appelle Lolita. L'eau de vie, l'eau, amours diluviennes. Ahí vamos con el coro, le refrain. C'est pas ma faute, no es mi culpa. C'est pas ma faute. Et quand je donne ma langue au chat, y cuando doy mi lengua al gato, es una expresión, es cuando te están haciendo una pregunta y tú no sabes, entonces renuncias a contestar, así se dice. Et quand je donne ma langue au chat, je vois les autres. Yo veo a los otros, a los demás. Je vois les autres tout prêts à se jeter sur moi. Todos listos a echarse sobre yo, sobre mí, no sé. Tout prêts à se jeter sur moi. C'est pas ma faute à moi, va repetir el inicio. No es mi culpa a mí. Es una manera de insistir que no es su culpa. C'est pas ma faute à moi. Si j'entends tout autour de moi, si escucho todo alrededor de mí, si j'entends tout autour de moi, L-O-L-I-T-A, ahí nada más va deletreando su nombre, moi Lolita. L-O-L-I-T-A, moi Lolita. Intentamos cantarlo a ritmo normal. Vamos. C'est pas ma faute. Et quand je donne ma langue au chat, je vois les autres tout prêts à se jeter sur moi. C'est pas ma faute à moi. Si j'entends tout autour de moi, L-O-L-I-T-A, moi Lolita. Vamos con el siguiente verso y que va siempre en el mismo ritmo. Moi je m'appelle Lolita, collégienne au bas. Collégienne es una alumna de secundaria. Au bas significa con medias. Bleu de metilène, azul de metileno. Es una molécula, claro, y es un juego de palabras porque dice que tiene medias que son azules y metileno puede recordar a la química, la materia que estudia en la secundaria. Moi je m'appelle Lolita, collégienne au bas, bleu de méthylène. El siguiente verso pasemos directamente a coléreuse et pas. Enojona y no. Coléreuse et pas. Mi coton, mi laine. Mitad algodón, mitad lana. Esto no significa nada en sí mismo. Recuerda un poco a una expresión que es mi figue, mi raisin, mitad higo y mitad uva, que se usa para describir a alguien que tiene un estado de humor un poco contradictorio, que se ve un poco triste o feliz al mismo tiempo. Y Mylène puede ser un juego de palabras para recordar a Mylène Farmer, la persona que escribió esta canción, que es una cantante muy famosa en Francia desde los años 80. Les aconsejo que chequen sus canciones si les gusta lo que hace Alice, porque es bastante similar. Coléreuse et pas, mi coton, mi laine. Motus et bouche qui ne dit pas. Esta oración no tiene mucho sentido. Parece que la primera parte viene de la expresión motus et bouche cousue, que es una expresión un poco de niños para decir no digas nada. Y qui ne dit pas, quien no dice. Así va. Motus et bouche qui ne dit pas. À maman que je, à mama que yo. À maman que je suis un phénomène, soy un fenómeno. Suis un phénomène. A ritmo normal, así va. Motus et bouche qui ne dit pas. À maman que je suis un phénomène.
Y hasta el final de la canción va a repetir Je m'appelle Lolita una última vez. L'eau de vie, l'eau aux amours diluviennes. Luego va a repetir el coro 2 veces. Va a cantar el famoso Lolita 8 veces y otra vez el coro 3 veces. Les copains, espero que no empezó a llover en donde estén por mi voz y mi canto. Espero les gustó el video. Si es el caso, por favor, déjenme un like, un comentario y comparten con sus seres queridos para motivarme a hacer más contenido así. Les deseo un excelente día y por favor, sigan cantando y divirtiéndose con el francés. Bisous.